Wangalizi watukufu wahe Mubarak FM, 5 sur 5 wadjau ngasi hadhir. E makati yanu ndo honesa ya ukaya harumwa ye bavu ya Mbadjini, hususwan ndo harumwa omdji wa Fumbuni, wo msahilisho waho wakazi, hususwan nde mwendesadji magari ili urekebishiwa ye magari yahao hautilwa swana djumwa uhosiwa na urekebishiwa ili yashinde yawaswili ye daraja ya ladhimu harumwa urahafu uwenda mno. Zinu zisababisha e makati yanu wanazidjana wamiliki utaalamu wa ujuzi wa hazi waono aula ili hwenda na urekebisha ze hazi zinu ha usahilisha o wakazi, hama nde namna pvukao ndo rizionao, hususwan nda wala pvukao ngwaona e magari yahao ngwandzo yende na urekebishiwa. Na ngariwonao e mwananyasi Mustafa, mutaalamu, ikao ngwendo na urekebishe magari yanu, haono aula pvwa waeleza shendziani barnamaji ya mada inu, ili usahilisha wala maraiya, leo inu eka mndru ngutsaho yarekebishiwa le gari lahahe, ili litilwa swana harumwa urahafu wa swafiha wala washaka, sha tsi mpaka wandru wafanye msafara mle ili hwendelea Moroni, ama e makati yanu harumwa ibavu watandziani barnamaji ya mada inu ili ya urekebisha e magari hatru, hau ya swanaisha ili yahose ngambao lavage ha lugha ya kimanga. Apvo nge e makati yanu ngaridjwenda na uhadisi sinaye ili yaronese ze namna ne ze daraja zontsi nukayao, hata uwa apvo nge yatendziani barnamaji hama nda inu. Handani ho utukufu wa kwezi. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngariwonao utandziani itsa zinu handani, zabari watsauwa utendziani barnamaji mada inu ya udorekebishe magari, hau yahosa, muradi, kabla ya handani, ende hazi wasoma, watsauwa udjionele nezi hazi zinu, hau usoma hazi ndrwadjina, kabla ya udjifikiria ili udje utendziani ye zi hazi. Assalamu alaikum. Ya mwando, usome hazi zinu, ntsi nde hazi nasoma, kiasi kao mimi nashioni, natimizi. Sha hauka ndubaki nekentsi nelinda hazi kao djo mkinisha nilatse maha mindji, tsitsauwa ndje nifanye hazi za mada inu. Bali mbero ya pvili ionesao hazi za mada inu ketsi hunu bavu, kaidja zwilo, mele bavu lahatru, paka mndru na gari yase Moroni. Wangu tsiono aula ka ndje pvanu nda force hazi nitre suraya, neheni udjo ka mele bavu, ngutsafanya hazi za mada inu, yashinde yafanyiliwe hazi yahe. Oh, e misomo ikao ndo waifanya, misomo irini, watsauwa apvo nge wadjau, utsitolewa sirikali, sha watsauwa apvo nge udje ubuwe ze hazi zinu? Ewa, tsifanya gestion informatique. Sa tsitimizi, nde ngasina mwaha, sha utsikentsi bahi bure, sha pvo ntsudunga formation yahe lavage auto, nenshinde ndje ni créer hazi, idjo djuwa ibasauhe, na usahilisha ne wanadamu walo mele bavu, ne mwanadamu wadjo mbiwa, yabahatishe, yapvire mele bavu lahatru. Ye zana zinu huzihundru ndahu, au ka ngariwonao zana zindji ikao ngawe nizo, ngwendeleao ne zi hazi zinu. Apvo nge rikandza ridjuwe zana zinu huzihundru ndahupvi, ehwe ana wamanga, yahundru msaada wa sirikali, hau mndru itsoka uyontsi, hau ya shirika, ili uhusaidia utendziani zi hazi zinu, hau zidja namnadje, yaani ze mali uparisa namnadje, ili wakau. Oh, zinu, ezombo zinu zinu za mndru yakabua lavage auto hunu, eme secteur inu, waka hazi zindji za kufanyishiha hunu, sha bal waka pvanu, waka, kwadja mbiwa wa continue hata waswili pvanu, sha zikadja zizia. Tsono aula ka nidje pvanu, ndje nishinde nizitre ngazi, nizidjuse, zende usoni. Baada ka tsifanya gestion, apvo mi mndru wa projet. Mi mndru wa hazi, yaka rishinde wandru wafanye gestion ya hazi, ka ifanyishe ndro. Emana rashinde randji mafikira yandru, amba ka she, zombo zinu tsike pvanu ziwolo bure, leo rishinde rifanye hazi ndjema pvanu. Nge ngono ngapvadjo mba abiria, ni ma clients samahani, ili haudja harumwa zi hazi zinu, hau ndo mwando wadisa uzi hazi. Alhamdulillah, ndo mwandoni, sha randzi nabua déjà ngasina une semaine, alhamdulillah, ngwadjo ma clients, même si amba pvambapvi, rongo amba pvambapvi, adjo nda hata wake mazoevu, wandru washinde warambue ka mahala pvanu, ngwafanyalo hazi kadha. Sha baada pva, araha, ngidja formewa, awa pvaha nde djoka, wanadamu wendji wadjoshinda wadjuwe zi hazi zifanyishihao pvanu. Udjambia dje mwendesadji magari? Tsidjo amba hau wenye magari, bila shaka. Eni mwanadamu ulo na gari, adjihundre le bavu linu, hau adjohandza afanyishiwa hazi ya mada inu, même si nge Moroni, sha adjohandza yapvire mbapvi afanyilwe hazi inu, Nge la bienvenue, mo mdji wa Fumbuni, unu Mikeli, de male garage iliyo. Nadje, bazi hazi ngizo pvanu, ena wakati yadjo hudja, ngudjo fanilo ya zayi ha urahafu, ha undro, adjibiwe. Ze prix zaho namnadje, ba? Tafauti ne zilo Moroni, yau? Amfikiri hama ngamwedo sawa ne lo Moroni. Parce que yapvo ze prix za kentsi, ngapvo yandisa 3000, omhoso moni, ngapvo waswili hata 5000, omhoso ne moteur wahe le gari. Apvo ngapvo za saya djo kiri zendjeze, tayanuni ndjema ndjema za saya, apvo mkini shanda hata itarifu hembapvi. Sha de mala sira kentsi à la base apvahanu. Kapvatsi mushkili, wanadamu welu wadjao. Alhamdulillah, kapvatsi ubabu ho, kapvatsi amba kapvanu ngondhulumu, au pvanu zutsunika mashashi. Sha, ni mndru yadja pvanu, alhamdulillah, ngunyongohe roho. Hazi ela fanyishiha. Ngarona ngawe na produit, bila shaka, naam, za unetwaye, halo hakimanga, naam, e magari yanu eze produit zinu, uzihundru pvanu, hau zangu hamanga ho hudja, hau zihundru pvanu. We mndru ya kamanga ya hadja, ya zibalia, de la ndredji zao pvapvo tsena, ka inde mwinyi swafi yahe lavage, ya kazibalia, sha comme quoi wandru hazi waka walemevu, hata hazi kaidja izia mamuda. Tsono awala nimtsengelele nifanye hazi, de akunika zo, amba kayapvo narendelee, eni djo kuendelea usoni yapvo tsena, adudjwa rizibehe, djeri kutunye hazi. Lera hindrini, kaondo ko ubua na ubaya, yende hena usiku, yenga una ntsihu mahususu hau? Mwandoni pvanu, ena 7h30 ngambuo, hata 17h pile tsibaya. Badize djumwa, apvo djumwa mubaya 11h, au paka 3h ndo ko muredjei. Ede usiku, ko mula tsamna wakati, sha pvwatsi dimanche, ndredja pvanu 7h, hata midi, ngdjo niparisa pvanu. Waswahili udjunika uswanu mashababi hama ndawo. Fikira, na swala djo shinika nike wanama. Doko mratsilewe bahari mngena diplôme. Kari ngutsa tsofanya hazi ya bureau. Sha ngapvo hazi zindji. Zaka mndru ngudjo shinda ya itrie ngazi, hau ya itrie nvu, idjuhe, idjuka na faida, mentsi, idjo hundra faida, he mwanadamu yaifanyao, na tsi paka hazi za sirikali, hau hazi za bureau, au hazi udjo kudohundra mapesa gwa. Parce que rongo hamba pvambapvi. Tsidjo kose wanama, aku aku, wadje recréer. Parce que tsi nda inu bayi, ndjo kirika wasaya wadje wansaidia, hama fikira yandjize usoni, ngapvo hazi za saya tsena, djo kinisha zifanyishe hunu. Hama de wadjoka compression za mpine, wadjoka vidange, apvo wadjoka ta mécanique, me secteur yangu inu. Sha apva me, ngami wa michi apva inu. Anifanyio lavage, sha inu sandjo parisa shababi hama ndami, ashindi kaya ye udjua we mécanique, adja ntsengelea yo tsimbi, ba pvweni hali hazi djo basauha, rendelee usoni. Marahaba mendji. Kalima la mwiso. Kalima la mwiso. Kalima la mwiso, adana ndo tsushukuria, mwashinda mwantsengelea, mwankabisha usoni mwami, haudjaka ndje na be formation inu, baraka ekotezi ka mwangu mbapvi, ndjashinda nafanye publication, au ndjashinda nafanye formation na elezi wanadamu. Ya pvili, kawadja hazi mbi, ndo message ndjo shinda nipveshe wanama, kawadja hazi mbi, kawadja hazi ya mnayi. Sha ina hazi, mwanadamu waye, ndo shinda haitrie charme, ndo djo shinda yaitrie ze djirma ze hazi, kao mndru adji, ngudjo mnike mastehi, tant que hazi inu kadha. Hau, endjeza mbapvi tsena, kedjazi, haina mwanadamu, uono ka udjo shinda yantsangie, ka fikira, de ka mali, de ka ankili, ka nvu, mi ndjazia. Ka mwanadamu ngena zo ntsangia, ngasi pvanu, atubuwa mihono, ni mafikira riyarenge, djo rende usoni, usoni mwa ezi hazi za Komori. Amen. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Mubarak FM, 565 wadjau, ulawana ne namna pvo kayao, mwende na ushia ye makalima yahe mwananyasi Mustafa, ulawana no mtondziani barnamaji ya mande inu, ya uhenda na uwa hazi dja zinu za uhosa magari. Hapvo ridjua ukaya leo inu, ketsubidi mwanadamu, tsukantsi bahi, ama zahazi ndizo zindji, ngapvo ze namna zontsi. Marahaba mendji wangalizi mapvidja wahe Sur 5, rimwe mekenge rudjihundrao harumwa omdji wa Fumbuni karibu na pvanu Mamwe. Mahalani ye lavage inu yende na ubulwa djumwa uhose e magari, ngerona ukana omnedja na mtiti wa maha. Sha hatamani hazi mande inu yadja ifanye, yabasauwe e maesha, yafanye namna e maesha yaho ushinda ya volie risha kana hasomo harumwa e université mbali na mbali, hatimizi misomo yahe, she aulani ya mwando kadjashinda yahundra hazi ya biro, apvo ladhima wakati mada unu, enamna emaesha yaliyo, yatapale, yawaswili mahalani, ya ushinda udjoheza ekuta, ushinda udjangalie maesha yahe, nda uka ngari mshukuriyao, na ushukuriya djao hama nda wanu, ritsahe ena hazi za mhono wontsi pia, ribasawe harumwa emaesha yahatru, na urenge ze shukura zinu mbeshele marahaba hanyu ntsi pia nyi mdjorao, harumwa ze ntsana ntsana mbali na mbali, ngamdjuwa kale daho lahanyu, na ye télé Radio 5, yo aula ripvirilie harumwa emaesha he mwanantsi. Na urenga miadi tsena kaka tronana harumwa mipango idjao. Mipango tsena romo Mngu tronane harumwa mipango idjao ze djamaa pia salama.